Tino twi sir kwtwng nuhun mani kumui hinwi. Huk chini, huk no wngkha chini Tiprasa eba songduk dopharokni mangthong hinwi sajagwi phaio. Chini laibuma rokno chwng rwgwi nai phaikha khe huk no chini bebak hugo chwng mai khul, mui kwtwng thai kwtwng bebak manwi phaio. Rok nai tongdi Subrai Sualwng. Chwng chini Tiprasa rokni laibuma no twi phunugwi thangnai Subrai Sualwng. Khe chwng borokni gairingo phaisok paijak, borokni hugo. Khe chwng tabuk norokno teibo phunukgwno chini Tripura hasteni laibuma rokno norok nai tongdi chini hukumu mukumu rokno twiwi. O hugo belaino naithothok khe mai tei mui kwthwng rok, mogudam rok, thaichung rok thaijak. Norok bo haino nai tongdi chwng bai baksa chini channel Subrai Sualwng. Obono drumpui bwthai. Obono kebo chao. Bwkhe lairw. No kebo awan bangwi rok chakhana tei nubo nukkhana tak to phaljago. Hinkhe o awan bangwi khainani bagwi iko obo bolongo mano, obo lairw hino bwlaino. Chini Tripura hasteni tayung khamani kothoma kokthai, siri sitini kokthaimo, tabuk chwng thangwi tongo. Mo wngkha Goroma twisa, Khwaini pub Aidangkol parani ayang gana twi khe thangjago. Oro ayang phaisingono tayung tukung hwnmani, tayung tukung wngkha, tayung khaphuruni er pore ta ulo tayung tuku kha hwnkhe kheno je bini pap mukti wngnani abono i Khwaini Atharmura hachuk kwnwi kwcharo Khampura gana tayung tuku abono chwng tabuk thang nainai, nai tongbaidi chini je nainai rok. Chwng tabuk thangwi tongo tayung tuku thaio. Norok nai tongdi, chwng bai baksa haino chwng tayung tuku o thangwi tongmani. Korma twisa. O twi botok thangwi no twi ni bokhorogo no tayung tuku thangwi malaio. Twisa. Tei yang babai se twi phaio, norok naidi. Hinkhe chwng yang yagra digini twi twi himwi thangnai. Norok nai tongdi, chini Subrai Sualwng channel. Mo yang je thangmani, yang suja digi abo khe tok bakhor. Gormai, hinkhe chwng tabuk. Yang hinkhe Mothana thaya, yang digi uno tayung tuku. Tei ang buchugo thangkha khe Satrai phang twisa bo haino hai tong phiro. Norok nugwi mankha na twi rok bwswk naithothok khe yorwi tong tei kochogwi tong. O lama belai no rimi. Kisla kasle kheno kam paikha. Hinkhe norok nai tongdi. Chwng bai baksa. Twi bwswk thubui thang hai khe chwng tayung tuku o ma phai. Tayung tukuni kokthai thangwi sawano tok salai tongo. Goroma twisa tok hai tok saka. O tayung tukuni kokthai. Ama kwrwi naidi chwng bwswk bolong sugwi sugwi thangwi ma tong. Obo twi twi lama tongmani. O beser beser se ma thang sio tabuk khe. Norok bo phai nai phaibai de o tayung tuku thaino. Bwswk naithok, bwswk nainani mothok wngwi tong. Ama kwrwi naidi chwng bwswk bolong sugwi sugwi thangwi ma tong. Obo twi twi lama tongmani. O beser beser se ma thang sio tabuk khe. Norok bo phai nai phaibai de o tayung tuku thaino. Bwswk naithok. Khaijak kwbangma borok, chwng tabuk borok tei phunukgwno norokno. Hai kiching direction haino thangwi paikha, kuchuk saka o tei waisa bo tayung tukuni thaino khlainani bagwi tei o 120 foot kuchukni hoite twi kwlai tongo. Oro norok nai mankhana, nugwi bo mankhana chini Subrai Sualwngni chwng tini phaijak o thaio, tayung tukuni thaio, hinkhe belaino naithothok, belaino tongthothok o thai norok naidi. Amtwi hai hoito chini Tripura hasteo teibo kwbangma tongna, hoito teibo naithok naithok tongna chwng sai manya. Phiyaba chini o tayung tuku hinkhe khe chini Subrai Sualwngni bagwi jotoni sai nangkukmani hai hinwi chwng sanani muchungo tei abo hai. Twi mankha tayung tuku eba tayung tuku o thai. O thai wngkha chini Subrai Sualwngni jotoni se nangkukmani jaga eba thai, tamole hinba o tayung tuku thaiono chini kubui kwtharni bisingtwi chini Subrai Sualwngni chini Gurudev, chini Muporsa, bo Subraini langsano manmani thai eba o jaga, oroni hoiseno chini chengo chini Subrai Sualwng mothani yaphang hinwi mano chwng. Tei norok saimanna Ingrajini 7 April hinkhe chwng bosor bosorno hokang songmani tei Chondroma Dev puja khlaijago. O oro o Subraini langsa manmani salni no rwgwino chwng o hokang songmani ter khlai lai phaio. Chwng tini sok bai tok ang tei chini da Manoj tei chini Kishan tei chini Subrai Sualwngni chini Muporsa bo swayang bo chini logio phaijak. Hai khe chwng norokno tini phunuknai o tayung tukuni thai eba tayung tukuni twi naithokmani rok. O tayung tuku khe buphuru simi bahai khe wngkha tei o tayung tukuni laibuma rok norok nai tongdi chini channel Subrai Sualwng. Naidi bwswk kuchukni simi nai twi kwlai tong o thai rogo. Hinkhe chwng sai mano o tayung tuku eba o thai rokni laibuma rokno swi hai phano chwng tini norokno teisa kwtal khe sapinai. 2000 bisio, Ingraji 2000 bisio chini Subrai Sualwngni Muporsa bo o thaio Subraini langsa manmani thai eba jaga. Oro no chwng puila 2000 bisini 7 tarik Ingraji April masni horo, hordi borok Subraini langsa o bani o kok saklaijago. Amoni bagwino o thai chini Subrai Sualwng mothani bagwi belaino nangkukmani thai hinwi chwng hwnwi mano. Orono Subrai Sualwngni sadhana bhojana khlaimani agi iko naidi. Gos kaisa tongo, tarpore oro o agini trishul rok tongo. Gos rok tongkha, trishul rok tongkha, oro o no Subrai Sualwng agi o protistito khaiwi. Oro o Subrai khlimani lukurok langsa oro no, Subraini langsa mama tei o gana o khai iko naidi norok twi 120 foot ni twi kwlaimani abo oro no, nini tayung sukurman jaga bihikni obisap manwi kwchak jala oro o, bihik wngkha thansane, huk hongna thansane, bwsai tei sele kwchak jala kha. Bihik mangno huk bo hoknai, huk bo tangnai, tarpore cherai masa tongo bwsa jala. A bwsa jala no nongkhe sele borok khali basi mang, basi mang tamwi tongo nwng. Borok phano wai narwi tongo hinwi bihik twlang thangmani. Hwnkhe no bo khel khaiya, bai narmo narmo phano basi sumui tamang tamang no bo ahaino sal thango sal phaio. Yang bwsa jala no, mwsa bangkhar twlangmani siliya. Aphuru khe no bihik phai nukhaikha, phaiwi bwsaino swngkha cherai biyang thangkha hinwi dudh charinani naikha bo hinkhe. Aphuru khe nukliya hwnkhe bwsaino bo salaikha. Ayang naisingo nwng, bihik bai bwsa bai khe kusi ma tongdi. Tai ongkhor maya jat khlaiwi ayang naisingo no nwng tayung wngdi hinwi tayung wng tongmani, abono tayung, bokhoro lepeui tonjago, bwlam simi no khlaiwi tayung chwla khe tubui ma tongo, obisap rimani bisingo no I tayung ulo khai atwi wngwi no ura sengkhro se bo suplao. Ai supla mani no o ama twisigo khai phiyogo. Agini salo, agini dino o ama twisi salo no o jaga o phaiwi tayung tuku phaio. Aphuru swlaijak mani tongo tayung ama twisini salo nwng chwng tuku lai khe se abo phola mwthangjak mani mukti manani hinwi sajak kha hinkhe aphuru khai wngkha kha ta tayung tukuni kokthai kokmari. Nwng sai tong de tagwi. Khorang kotor khe sadi kha. Tayung tukuni kokmari kokthai Tripura hani mukumu tongo. Kwchak jalani thikni swlaimung nangwi tayung khamani kokthai. Nahadi tabuk, iko tabuk bo o tayung tukumani jaga. Oro ama twisi kha age o phai tuku phaio. Tayung. Kaming kuri do, kaming do, cherai kuri do, cherai do. O Tripura hani kokmani kokthai, agi kwchamni kokthai, khnadi kokthai, tayung tukuni kokthai. Kwchak jalani tayung khamani kokthai. Ho, tabukbo tongkho siri sitini mari mukumu tongkho tabukbo tayung tukuni dungurni kokthai. Siri sitino kwlai tongo dungurni kisa kokthai. Khnadi bairok tayung khamani kokthai. O bwsai kai sele kwchak jalasa. Hukbo hoknani siya. Kanino sumui tamai guriwo kwchak jalasa seleni kotor saba. Bihi kai tangbaya, bihi tangbaya. Bihino huk hoknai bwsi, bihino tangnai, bihino gairing tangnai. Bwsai kai sumu tamang tamang se chana koromoi tongo. Salsa khai bwsaino hinkhe, o nwngle sele ba waying natira chera nai tongde. O sele hakora yangle thangano hugo. Cheraini waying nwng naroi tongdi. Sumui tamtiroi sele hakora sabang. Hinoi thangjaka hugo, mayago tangbaya yangle. Saichungno tangnani, saichungno hoknani, saichungno jesa tesa. O bwsai hinkhe bo sumui tamang se waying naisikyo, muitu mankhe ba waying narphaio. Haimang tamang se, tamang se, sumuino musnangwi tongo. Wayingni bwsa mwsa bangkharma siya. O kwchak jalasa, asoi selesa, bwsa mwsani, mwsa bai bangkharjakmano siya. O, naidi Tripura hasteni kokthai, tongmani kokthai, age ayoni kokthai. Kubui bai kwthar bai puido khlai khai, tayung tukuo mansa khlai khai, bini sahama pholijaknai. Bosoro waisa ama petio tayung tukuo. Keba phaiba mwtai bokjago, keba mansa khaio. O tayung tukuni thaio. Agini dino bwsaini swlai, bihikni swlaimung chamani bwsai Bahai khe hamnai bwsaino, bwsai kai sungkha bihikno. Aphuru bihik bwsaino sao, ayang maisingo tayung wngtidi. Bwsa bai bwtwi bai pusiwi tonidi, hako lepewi tongdi. Abaino tayung bwtwi twikheno halepe rio, buma korogwi tongo. O bwsai khe ada tongo. Cherai toya sa, cherai nungya khai, bwkwnang thoya khlai. Ama pesini swkang o tayung hakorni phiyogo, hakor bokhogoi phiyok bai khaino tayung tukuo twiyo omo pesini salo. Kubuino kwtharno kokthai pujo khlai khe sahama chanai orono chaga phoninai naidi. O Khowai Pukbala Champa hawani Aidangkul parani Goroma twisa. Ayang thangteno khorok thaio. O Khampra Riyang parani gana arono tayung tukuni thai. Naidi busu kuchungni tiklai tongkha tayung tukuni tongthai. Agi yagini kokthai. Omo pesini salo tuku khai. Yang maisingni, yango maisingni swlaimung kati janai. Kwchak jalano bihik kok kwchak langma. Agini dino tayung tukuma nukho. O puijo kwrwi kha, kwthar kwrwi kha, tabukle nukliya tayung tukuo, tayung tukuma chwngle. Tayung tukuni.